220 ҫул каялла Раҫҫейре юстици министерстви йӗркеленнӗ. Республикӑри политика пурнӑҫне тытса пырасси, Чӑваш Енре пурӑнакансен прависене хӳтӗлесси, саккун тытӑмне лайӑхлатасси, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтересси тата ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ юстици службинче вӑй хуракансем. Республикӑра тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ӗҫе 105 адвоката явӑҫтарнӑ. Пурӗ ҫак ҫӑмӑллӑхпа 47 категори ҫынни усӑ курма пултарать. Ҫак саккуна йышӑннӑранпа вунӑ ҫул ҫитрӗ. Юридици службинче тӑрӑшакансем ҫӗнӗ технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Цифра экономики наци проекчӗпе социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫекен 560 пин ытла ҫын юрист пулӑшӑвне тӳлевсӗр илме пултарнӑ. Теле-МФЦ ҫӗнӗ сервиспа усӑ курса кӑҫалтан ҫынсен хӑйсен прависем пирки онлайн мелӗпе пӗлме май пур. Ҫакӑн валли нумай функциллӗ центр сайтне кӗмелле е QR-кодпа усӑ курмалла. Чӑваш Енре ачасем ҫуралнине те онлайн мелӗпе регистрацилеме пуҫланӑ. Шупашкарти Мускав районӗнчи Тявинсен ҫемйи ача ҫуралнине ӗнентерекен хута пуринчен малтанах илчӗҫ тесен те юрать. Пӗчӗк Анастасия Шупашкарти ача ҫуратмалли пиллӗкмӗш ҫуртра кун ҫути курнӑ. Людмила Тявина патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнчен ҫак документа тутарма май пуррине тухтӑртан пӗлнӗ. Пӗрмӗш иккӗмӗш ача ҫуратнӑ чухне эпир свидетельство о рождении илме килсессӗн черетре тӑмалла пулса темиҫе хутчен ҫырмалла пулнӑ хучӗсене. Пӗр йӑнӑш тусассӑн каллех ҫӗнӗрен ҫырмалла. А халь ун пек мар. Халь веҫех электронный. Каран ЗАГСа килет ӗнтӗ. Талон, талон кӑна илмелле. Талон, талон илсессӗн вызывать тӑваҫҫӗ хӑйсем. Ҫур сехет, пӗр сехет кӗтсе тӑмалла мар черетре. Ачасемшӗн паракан пур тӳлеве те Людмила патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ илме хатӗрленет. Малашне ҫак суперсервиспа усӑ курса ашшӗсем, амӑшсем пособи ҫине заявленисем яма пултараҫҫӗ, садика черет тӑма, материнский капитал ҫине сертификатсем илме электронлӑ заявленисем яраҫҫӗ. Черет тӑмалла мар, пӗтӗмпех документсене электронлӑ илеҫҫӗ. Адреслӑ социаллӑ пулӑшу патшалӑхӑн пӗрлехи тытӑмне хута янӑранпа сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ ҫемьесем кирлӗ документсене электронлӑ майпа вӑхӑтлӑ, килтен тухмасӑр илме пултараҫҫӗ. Тӗрев укҫи илме те ҫӑмӑлрах, хут ыйтса ҫӳремелле мар. Ӑста кадрсене хатӗрлес тӗллевпе ҫулсерен чи лайӑх халӑх дружинникӗ, чи лайӑх муниципалитет служащийӗ конкурссем иртеҫҫӗ. 1992-1993 ҫулсенче Раҫҫейӗн пӗрремӗш юстици министрӗнче ӗҫленӗ Николай Федоров юстици сӑмах латин чӗлхинчен куҫарсан тӗрӗслӗх тесе куҫнине аса илтерчӗ. Раҫҫей саккун йӗркине пӑхӑнса ӗҫлени пире ҫӗршыва малашне аталантарма пулӑшасса шанатӑп терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дамир Хантимиров, Игорь Зверев.